Het is een goede nieuws, want het is een goede God. Het is добрый Бог. Wat is je tem? Die goede God ging 2000 jaar geleden. Poznać człowieka, zszedł na ten świat. In een vorm van een mens ging die naar de wereld. Bo tak nas umiłował. Omdat hij zo erg van ons hield. Bez warunkową miłością. Een oneindige liefde. Że dał się zabić. Dat hij naar de kruis ging. Na krzyżu Golgoty. Op de kruis. Wziął każdą niemoc. Hij nam elke zwakheid. Zabrał każdy grzech. Hij nam elke zonde. Grzech przeszły. Verleden, zonde. Teraźniejszy. I przyszły. En toekomstige zonde. Rozchorował się na krzyżu każdą chorobą. Hij werd ziek op de kruis met elke ziekte. To żywy Bóg. Het is een levende God. Ta ofiara nie była na darmo. Die dood was niet voor niets. Ja takiego Boga poznałam. Ik ken zo'n God. Ja takiemu Bogu zaufałam. Ik vertrouw zo'n God. Oddałam mu swoje życie 20 lat temu. Ik gaf mijn leven aan hem 20 jaar geleden. To była decyzja. En dat was een keus. Nie czekałam, czy ja jestem godna, czy niegodna. Ik wachtte niet totdat ik zag of ik dat waard ben of niet waard. Czy się muszę przypodobać Bogu? Of ik beter moet zijn voor God. W jakichś regułach. In regels. To nie Bóg, który za dobre wynagradza. Het is geen God die voor goede dingen je prijzen geeft. A za złe karze. En voor slechte dingen straffen geeft. On przyszedł i objawił się jako nasz kochany tatuś, Boży Ojciec. Hij kwam naar de wereld als onze lieve vader en God. Takiego właśnie Boga poznałam, kochanego tatusia. Zo'n God heb ik ontmoet, een lieve vader. Który oddał swoje życie. Die zijn leven gaf. Abym ja mogła żyć wiecznie. Dat ik voor altijd kan leven. Zrobił to z łaski. Mamy to z łaski. Hij deed dat. Z łaski. Mamy to z łaski. Za darmo. Jest to za darmo. We hebben dat gratis. Jest to ofiara darmowa. Het is een gratis. Przychodzisz do Boga w takim stanie, jakim jesteś. Je komt naar God in zo'n zoals je bent. Gdy jesteś w takim stanie, jakim jesteś, taki przychodzisz pod prysznic krwi Jezusa. Zoals je bent, slecht of goed, je komt naar God. To dzieło Golgoty jest zawsze świeże i nowe. Dat wat is gebeurd op Golgotha, dat is altijd goed en nieuw. Moc krzyża przemawia każdego dnia. De kracht van de kruis komt elke dag voor. On wziął każdą chorobę na siebie. Hij nam elke ziekte op hem. Abyś ty mógł chodzić tu na ziemi w zdrowiu. Dat jij vandaag op de aarde gezond kan lopen. To nie taki Bóg, który dopuszcza choroby. To nie taki Bóg. Nie takiego Boga znam. Het is geen God die je ziek laat lopen. On chce, żebyś ty tu w tym życiu, tu na ziemi. Hij wil dat jij in deze leven op aarde. Żył szczęściem zupełnym. Leef met de hele blijdschap. On zabrał wszelki wstyd i potępienie. Hij nam elke schamę en pijn. Abyś ty chodził w szczęściu, w radości, w błogosławieństwie. Dat jij in blijheid kan lopen. Takiego Boga poznałam. Kiedyś byłam. Byłam w depresji, byłam w odrzuceniu, w potępieniu. Zo'n God heb ik ontmoet. Ik was ooit depressief en ik voelde me heel slecht. Ale gdy podjęłam tą decyzję, że to zbawienie mam z łaski. Maar toen ik die keus nam, za darmo, dat ik dat gratis heb. I zaufałam Bogu, moje życie się zmieniło. En ik geloofde dat mijn leven veranderde. Dzisiaj mogę śmiało tu stać przed wami. Vandaag kan ik vandaag kan ik zonder geen ene bangheid hier staan voor je. I prezentować właśnie takiego Boga. God prezentuje. To nie Bóg, Bóg to nie religia. God is geen religie. Bóg to moc krzyża Golgoty. God is de kracht van de kruis. On stał się grzechem, abyś ty mógł
być wyzwolony od potępienia od grzechu. On się stał grzechem. Hij werd een zonde dat jij vrij kon zijn en vrij kon zijn van de zonde. On był odrzucony. Hij was weggestuurd. Abyś ty był, nie chodził nigdy w odrzuceniu, abyś ty był ubłogosławiony całym bogactwem niebios. Dat jij nooit weggestuurd wordt, dat jij je altijd welkom voelt. Możesz przyjść tu do nas i my możemy porozmawiać z tobą o tym Bogu. Możemy się pomodlić z tobą. Jij kan hier naar ons komen en we kunnen praten over die God. En of jij met die God wil ontmoeten. Nic cię to nie kosztuje. Het kost je niks. To jest decyzja. Het is een decisie. Ale to jest decyzja życia i śmierci. Maar dat is een keuze van leven en dood. Jeżeli dzisiaj nie masz przekonania, gdzie pójdziesz po śmierci? Als je vandaag niet weet waar je naartoe gaat, naar de dood. To przyjdź i pojednaj się z Bogiem. Kom dan vandaag en kom naar God. Bo Bóg przyszedł i umarł za jeden jedyny grzech. Want God kwam en ging dood voor elke zonde. Niezależności od Boga. Niet met voor God. On chce, żebyś ty zadecydował i przyjął go jako swojego Pana i Zbawiciela. Hij wil dat jij komt en hem neemt als je je schepper en je God. Przyjdź do nas i my ci opowiemy o takim Bogu, Bogu żywym. Każdy z nas spotkał takiego Boga. Kom naar ons en wij vertellen je over die levende God die wij hebben ontmoet. Bo imię Boga to miłość. On jest miłością. Want de naam van God is liefde. Wybierz życie, abyś żył. Kies het leven om te leven. Amen. Amen.